Puilano jotono no hambai. Tipra hasteni joto takhuk bukhuk rokno ang tini kisa kok sanani bagwino nongni bwskango ma phaikha. Norok jotono saimano sal kisa swkang chini hani bubagra Maharaja Pradyut Kishore Debbarma bo Indian ni national anthem no bisingo chini Tripura tai North East ni kokno danani bagwi bo je samano rwgwi kwbangma wanjwi rok tai wngkha Motha, obono twi kwbangma kok belai hamya khai sawi tongmani no ani mokolo kwlaikha, hwnkha khe ang bo khwnakha, ang naikha. Omoni no tini kisa kok phirimung ang rinani muchungo, tamni hinba je bubagra jeta samani, abo borok saka, wanjwi rok saka je abo songbidhan birodhi, hingkhai abo sontrasbadi rokno kisu modot ri mano, ebong biyabo bichhinnotabad ni wngkha kaisa sorojontro hinwi kwbangma Motha kok saka ebong social media rogo bo abo nokhorkha. Ang puilano kok sanani muchungo, o je petuwa wanjwi rok, omtwi je bubagrani o national anthem je amendment khainani kok samano rwgwi je kok samani, actually o wanjwi rok borok wngkha totkalin Purbo Pakistan, tabukni Bangladesh ni beni babe khe habwi Tripura settler wngnai Bangladeshi wanjwi rok. Borok Indian constitution no borok kichu saimaya, bo poriya, bo lekha pora bo kom, giyan bo kom, borok Tripura ni history ni bo borok kichu phano saimaya. Borok jodi Indian constitution jodi poriwi tongkhai, borok siwi tongkha hwnkhe, tini Indian constitution ni article 19 no borok pori naikheno saimamle. Borok tangwi a 19 article no borok saimaya, 19 article tam tam freedom of speech and expression. Oro India ni constitution no sairikha je, jekunu borok bini bwkhani kokno bo saimano. Hingke oro Maharaja tamo saka je Tripura ebong North East jodi Bharatborsho ni ongo no wngwi tongkha hingkha kai tini national anthem o Tripura tai North East ni kokno bo tisanani nango, aro bo ullekh khainani nango hinwi se bubagra sao. Tini Bharatborsho ni je national anthem, mo 1911 sono mo gan hisabe se swijakmani, rwchapmung hisabe swinai, swijakmani. Hingke omo Rabindranath Tagore swimani. Hingke o national anthem o tabuk Pakistani Sindhu Pradesh ni kok bo ullekh tongo. Hingke Pakistani Sindhu Pradesh to tabuk Bharatborsho ni o kwrwi, abo to Pakistan ni ongso o se kwlaio. Hingke tini national anthem o tongo. Hingke tini North East ebong Tripura rajyo jodi Bharatborsho ni ongo rajyo wngwi tongkha hingkha kai tini o onchol ni, tini o region ni kok tangwi national anthem o kwrwi wngna nangnai, kwrwi wngnai. Masma tongnai abo. Tripura ni kok tangwi wngko tongya wngnai. Jodi Indian ni jede wngko bo jodi Tripura no Bharat ni no ongso hin tongkha kai, North East ni hin tongkhai, tangwi national anthem o oro ni kok no sajakya wngna ba? Tini Bongo hinwi saka, Bongo mane bobo, oro to Poschim Bongo hinwi kwrwi, Bangladesh hinwi kwrwi, Bongo bolte bobo, Bongo tabuk kunu kwrwi. Abo totkalin British sasono se Bongo, je tabukni Purbo Pakistan, Bangladesh amchaino tei Poschim Bongo khe ba Bongo hinwi hinmani. Hingkhe tei kaisa kok bubagra ni kogo borok saka je bubagra saka je Rabindranath Thakur no sobse raj poribar no jotoni borom rikha hinwi. Obo kok soitto, tini Rabindranath no onek kisu chini raja rok chubamani kok laibuma o swijak tongo. Chwng jotono naikhai nugo ebong wanjwi rok bo gorbo khai tongo raja ni amalo, oro raj amalo oro phaikha, onek borom mankha, onek kisu bini kok sajak, borok sao, swio. Ebong bishes kore West Bengal ni jara wanjwi rok, borok khub obono wngkha khaio, prosongsa khlaio. Kintu Tripura hasteni je wanjwi rok, jara settler, je Bangladesh ni oboidho bhabe phainai rok, borok khe mono tamo khe ulta khe bekha khlaiwi sao. Kintu tini jodi sanani thangkha hingkha kai, je Rabindranath Thakur to Bangladesh o se achaio. Tini jodi chwng kok tisa kha hingkha kai, bo Bangladesh o achaijak, totkalin Purbo Pakistan o achainani kok no tini Bharatborsho ni Songbidan, Bharatborsho ni je national anthem je obo bahai khe grohon wngnai? Rabindranath Thakur to Bangladesh o se achaio. Tini Bharatborsho to Bangladesh to Bharatborsho ni ongo rajyo ya. Kwtangwi bini wngkono, bini je swimung rwchapmung no tini Bharat ni national anthem wngnai. Kisu wanjwi Motha miya press conference khe saka, tamo hinwi Maharaja bini kokno withdraw khlaina nangnai pho, khe andolon khainai pho. Khaidi. Onek kisu norok kok saka ble wanjwi rok. Norok tamo khe wngkha khaima kha ba? Norok chakhlai Rusnabad ni kok twi saka. Tangwi chakhlai rusna badni kok Bangladesh o norok andolon khlai maya bo, Tripura o norok wngkha khitung phaisai khari phai. Tangwi aro sai manya. Tangwi norok movement khai maya o je chakhlai rusna badni no twiwi. Omtwi petua wanjwi rokno Tripura rajyo o chini borok bai buini dophani bisingo walaimung tisawi tongo, wngwi tongo. Hwnkhe aboni bagwino jara Bharatni Songbidan poriya, borokno omtwi kok sao, borokni kunu giyan bo kwrwi, borok lachima bo kwrwi, borok omtwi khaino oro uro kharwi tongnai, phainai, omtwi khai buini dophano kusupnai, chanai, ebong susok hisabe borok wngkha porichito wngwi tongo. Kai Tripura North East ni no jodi North East ni kokno jodi anthem o tisaya hwnkhe kai, hwnkhe sarna nungthun je Tripura North East Bharat ni ongso ya hinwi. Hwnkhe Bharat borso Songbidan onek songsodon wngkha. Hwnkhe tei o national anthem no songsodon khaiwi aro North East ni kokno kisa tisa khai aro le tamo onnai wngkha ba? Tamo Songbidan birodhi kok wngkha ba? Borok bichinnotobadi ni kok phaikha ba aro? O kok borok bahai khe se aswk sahos khe sai mankha? Tai kaisa kok, 1947 sono British rok jokhon Bharat borso no chalok tongo, aphuru Tripura rajyo bo sadin desh tongmani. Borok sabo Bongo rajyo, Tripura Bongo rajyo pho. Buphuru, borok itihas da saiman. Bongni raja tongo hinwi borok onek kisu gorbo khai wanjwi rok. Bangladesh o bongni agi raja tongpho, bongni sason tongpho. Beng thangkha bongni sason, bo jaga bongni rajbari borok kunu mukumu da tong. Wansa rok je Bharat borsoni kunu bongni raja tongmani ba bongni ko tongmani, bongni kunu mukumu da tong, rajbari da tong. Ekta mukumu phunuktuk borok, tabuk je oro sai tongnai. Tini borok oro songkha goristo wng thangkha hinwi da borok oro kok kotor sai tongman, administration bongni yago hinwi. Sutorang chwng jara Tiprasa, chwng dophano hamjaknai, hano hamjaknai, o hani bwsarok tini wansuknani jora wngwi phaikha. Chwng ma wansuklainai. Chwng ahaino siring siring khai tongwi chuklak. Tamni bagwi chwng konani? Hingkha kai tei kaisa kok wngkha, tini Maharajni against o tini o petua wanjwi rok, o je illegal migrant settler rok, tini kok tisamani wngkha Maharaja NRC ni case Bharatni Supreme Court o tisaka, tai Tripura rajyo o bo Tiprasa rokno twiwi, Tripura hani bwsa rokno twiwi kotor kotor movement khaimani bagwi borokni bwkha tini kirijak, kwlwijak. Supreme Court ni madhyome no tini Assam o NRC riwi aro Bangladesh ni hapnai rokno identify khlaijakha. Tini Babri Masjid onek bosor kuno rajnoitik dol khomota phaiba abono somadhan ni maya, tini Supreme Court ni rai bai abo tini somadhan wngkha. Kai tini NRC case jodi Supreme Court o agami dino jodi wngko final wngko hearing wngmani pore jodi rai mankha kai chwng kha khlaio, chwng Tripura rajyo bo NRC chalu wngnai ebong o je wngko ni Bangladesh ni illegal migrant rok bo aphuru identify wngnai ebong chwng NRC case o sposto no Bharat ni Songbidan Article 6 no ullekh khlaikha je 1948 ni 19 July ni pore jara phainai borok illegal migrant ebong borokno identify khaiwi tikhlainai nungthun. Aphuru borok lorai khaithun. Naigera nakho, onek kok kotor Assam o saka ble, Assam o jokhon NRC chalu wngphuru, aroni wanjwi rok tamo saka ba, Rokter Ganga boya dibo hini saka. Biko sa aro NRC chalu khaimani pore Rokter Ganga boya dimu hinai rok beng thangkha. Borok thwi khiklai mankha. Ar Tripura rajyo borok oro songkha goristo wngwi illegal migrant wngwi phai wngkha tabuk kok kotor kotor. Omo movement ni madhyome se mokabela wnglaina. Chwng democratic movement emon kwrak khai khaiyano Maharajani netritwo je agami dino nugano je bobono movement hin. Chwng aboni bagwino nasing tongo o je COVID-19 je corona virus ni lockdown paimani pore ono chini Tipra Mothani movement Tripura hasteni lukurok nugano hinwi ang kha khlaio. Tai kaisa kok borok kirimani taklai Maharaja UN o thanani kok tongmani ebong bini bisarok jotono complete tongmani, kintu corona virus ni bagwi Maharaja taklai UN o speech rimani liya. Omo bo wanjwi rokni kaisa kirimani kok. Maharaj, chwng bo agi UN o thangwi kok saka, Bijoy Rangkhol saika, oro kwbangma borok thangwi, Sukhendu Debbarma songrok kwbangma borok thangwi tini UN o saika. Kintu Maharaja thangwi, Tripura ni ha bubagra thangwi jokhon UN o speech rwano, abono alada wngwi thangano. Tini Maharaja ni bagwino bo bibhinno national channel o, talk show o kok samani bagwino Tripura hasteni chini Tiprasarokni dukho kostoni kok, mai mwchayani kok, oro Bangladesh ni borok habwi chini ha sekmani kok, tini India ni jotto amchaini borok rok sika, sai mankha, obono wansa rok kirijago. Ar tini UN o Maharaja ji salsa jodi boktita rikha hwnkhe kai sara world ni, sara prithibi ni borok rok sai mannai Tiprasa rok sabo bai soson khlaijak tongkha. O illegal migrant Bangladeshi borok rok bai soson khlaijagwi tongmani, thokokjakmani, ha sekjakmani, satokjakmani, kusupjakmani kok tini sai mannai. Abono no borok kirijago, aboni bagwino Maharaj ni against e borok tini khepalai bwsao, swi kobor hai khe bwsalai tini kok sao borok. Tai tini paithago belai khai kha khamani kok ang ma sanai, tamni hinkha khe bubagrano chwng jotono hamjago. Kintu bubagrani sakao tini omtwi kok samani jorao kebo tini khorang tisaya, kebo Maharaj ni o birudde o samani o, o wanjwi rok samani no kebo aboni reaction rimani nukya. Ang oro tini kok peplangni ma sasinai je INPT ni okra chini borom gwnang BK Rangkhol. Borok hai borok tini reaction rina tongmani, borok tini siring siring tongo. Tini IPFT ni ojama NC Debbarma, tini General Secretary Mebar Kumar Jamatia song hai dophano hamjaknai bororok tini siring siring tongo. Tini TSF ojamarok bo siring siring tongo, omtwi hai kwbangma motha tini human rights organization hindi omoni ko tongo, wngkha siring siring khai tonglaio. Tangwi tong, tamni bagwi norok bubagrano hamjak tongkha hwnkhe kai norok tangwi tini kok tisaya, tangwi omoni protikriya riya norok. Ang omono nokni thani saimanani muchungo. Kai ang omono sanai je bubagra, ang omono support khlainai je bubagra Tripura tai North East no India ni national anthem o danani je kok samani ang abono support khaio. Tripura haste ni joto borokno abono support khlaio ebong Tipra Mothani joto borokno support khlaio. Tai omo simiya jara WhatsApp o group o bibono borok bubagra ayuk lokthun, I love you bubagra, bubagra bwskango himdi hinwi je kok sanairok, tini borok bo siring siring tangwi norok peplaiya, khuk peplai kok thaisa phano bubagrani sakao mwswk kok sitra, mwswk kok hamya, bubagrano totra chori rinai hinwi samani kokrokno norok tini protikriya riya. Obo bo ang nokni thani sai manani muchungo. Norokno bubagrano bwtwi khe hamjak, kha bai da hamjak, na bukhuk bai da hamjak, na bini nogo thangwi chubachu manani muchungma simi da norok nai? Omo norokni thani ang swngnani muchungo. Belai khe kha yogo bubagrano omtwi samani khwnakha hinkha kai ang tongmaya, ang protikriya ma rio. Tai takhurok bukhurok ang jotono no koijao, khulumwi no koijao ang norokno. Chwng chini bubagrano twiwi no chini hani kokno, chini dophani kokno ma uansuknai, bubagrano bwskango tonwi no chini bwskangni thinangni chwng je Tripura hasteo thangwi tongnani chini langmani chobano chwng ma khlai lainai. Aboni bagwino jotto Tiprasa, jotto chini je wngkha hoda tongnai jotto borokrokno bubagrani wngkha o phailaiwi chwng bwskango chobani bagwi tiyar wngnani bagwi ang jotoni thani no koio. Hwnkhe tei tamo sanai, jotono no hambai tei kha kaham yapharwi ani kok orono mwthakha. Khulumkha.